Pars octava vulgatae Clementine haec a transcriptio a societate libri voce facta bono publico usu iest. Caput vigesimum tertium. Non suscipias vocem mendaci, nec iunges manum tuam ut pro impio dicas falsum testimonium, non sequeris turbam ad faciendo malum, nec in judicio, plurimorum acquiesces sententiae ut avero devies pauperis quoque non misereberis in judicio si occurreris bovi inimici tui aut asino erranti reduca deum si videris asinum odienti te iacere sub onere non per transibis sed sublevabis cum eo Non declinabis in iudicium pauperis mendacium fugies in somtem et iustum non occides quia aversor impium neca cipies munera quae etiam excecant prudentes et subvertunt verba injustorum peregrino molestus non eris scitis enim advenarum animas quia et ipsi peregrini fuistis in terra Egypti. Sex annis seminabis terram tuam, et congregabis fruge seius, anno autem septimo dimite seam, et requiescere facies, ut comedand pauperes populi tui, et quidquid reliquum fuerit, edant bestie agri ita facies in vinea et in oliveto tuo sex diebus operaberis septimo die cessabis ut requiescat bos et asinus tuus et refrigeretur filius ancilla et tue et advena omnia quae tixi vobis custodite et per nomen externorum deorum non iurabitis neque audietur ex ore vestro tribus vicibus per singulos annos mihi festa celebrabitis solemnitate asumorum custodies septem diebus comedes asuma sicut praecepti tibi tempore mensis novorum quando egressus est de egipto non apparebis in conspectu meo vacuus et solemnitatem messis primiti vorum operis tui, quae cunque in agro. Solemnitatem quoque in exitu anni, quando congregaveris omnes fruges tuas de agro. Ter in anno apparebit omne masculinum actuum coram domino Deo tuo. Non immolabis super fermento sanguinem victime mee nec remanebit adeps solemnitatis me usque mane PRIMITIAS frugum terrae tue deferes in domum domini dei tui non COQUES hadum in lacte matris sua et ego mittam angelum meum qui praecedat te et custodiat in via et introducat in locum quam paravi observa eum et audi voce meius nec contemnendum apudes quia non dimittet acoma peccaveris et est nomen meum in illo quod si audieris a voce meius et feceris omnia quae loquor inimicus ero inimicis tuis et affligam affligentes te praecedetque te angelus meus et introducet te ad amoreum et eteum et fereseum cananeumque et heveum et iasubeum quos ego conteram non adorabis deos eorum nec coles eos non facies opera eorum sed destrues eos et confringes statuas eorum servietisque domino deo vestro ut benedicam panibus tuis et aquis, et auferam infirmitatem de medio tui. Non erit in fecunda, nec sterilis in terra tua. Numerum dierum tuorum in plebo, terrorem meum mittam in praecursum tuum, et ocidam omnem populum ad quem ingredieris. Cuncto orunque in imi tuorum coram te terga vertam, emitens crabrones prius, qui fugabunt heveum, et cananeum, et eteum, antequam intro eas. Non eiciam eos a facie tua anno uno, ne terra in solitudinem redigatur, et crescant contra te bestie, Paulatim expellam eos de conspectu tuo donec augearis et possidias terram ponam autem terminus tuos a mari rubro usque ad mare palestinorum et ad deserto usque ad fluvium tradam in manibus vestris habitatores terre et aeciam eos de conspectu vestro non in cum eis fedus, nec cum diis eorum, non habitent in terra tua, ne forte peccare te facient in me, si servieris diis eorum, quod tibi certe erit in scandalum. Caput vigesimum quartum. Movesi quoque dixit, ascende ad dominum tu, et Aaron, Nadab et Abiu, Et septuaginta senes ex Israel et adorabitis procul solusque Moyses ascendet ad Dominum et illi non appropinquabunt nec populus ascendet cum eo Venit ergo Moyses et narravit a plebi omnia verba Domini atque iudicia respondidque omnis populus una voce Omnia verba Domini, quae locutus est, faciemus. Scripsit autem Moises universos sermones Domini, et mane consurgens edificavit altare ad radices montis, et duodecim titulos per duodecim tribus Israel. Misitque juvenes de filiis Israel, ed optulerunt holocausta, In mola veruntque victimas pacificas domino, vitulos. Tulit itaque Moises diimidiam partem sanguinis et emisit in crateras. Partem autem residuam fudit super altare. Assumensque volumen federis, legit audiente populo, qui omnia omniaque locutus est dominus faciemus et erimus obedientes, ille vero sumptum sanguinem respersit in populum et ait hic est sanguinis federis quod pepigit dominus vobiscum super contis sermonibus his ascenderuntque moises et aaron nadab et abiu exceptu septuaginta de senioribus israel et viderunt deum israel et sub pedibus eius quasi opus lapidis saffiridi et quasi celum cum serenum est nec super eos qui procul recesserant de filiis Israel misit manum suam viderunque deum et comederunt ac biberunt dixit autem dominus ad moisen ascende ad me in montem et esto ibi da boque tibi tabulas lapideas et legem ac mandata quae scripsi ut doce ateos surexerunt moises et iosue minister eius ascendens quae moises in montem dei senioribus ait expectate hic donec revertamur ad vos habetis aaron et hur vobiscum si quid natum fuerit quaestionis referetis ad eos. Cunque ascendiset Moises, operuit nubes montem, et habitavit gloria domini super sinei. Tedens illum nube sex diebus. Septimo autem die, vocavit eum de medio caliginis. Erat autem species gloriae Domini quasi ignis ardens super verticem montis in conspectu filiorum Israel Ingressusque quo medium nebule ascendit in montem et fuit ibi quadraginta diebus et quadraginta noctibus caput vigesimum quintum locutus est dominus ad Moses dicens loquere filiis Israel ut tollant mihi primitias ab omni homine qui offeret ultroneus accipietis eas. Haec sunt autem quae accipere de beatis, aurum et argentum et aes, viacintum et purpuram, cocunque bis tinctum et vissum, pilos caprarum et pelles arietum rubricatas, pellesque iantinas et linea setim, oleum ad luminaria concinnanda, aromata in unguentum et esu miamata boni odoris lapides anykinos et gemmas adornandum ephod ag rationale facientque mihi sanctuarium et habitabo in medio eorum iusta omnem similitudinem tabernaculi quod ostendam tibi et omnium vasorum in cultu meius sicque facietis illud arcam de lignis setim compingite, cuius longitudo habeat duos et semis cubitos, latitudo cubitum et dimidium, altitudo cubitum similiter ac semisem, et de aurabis eam auro mundissimo intus et foris, faciesque supra coronam auream per circuitum, et quatuor circulos aureos, quos pones per quatuor arce angulos. Duo circuli sint in latere uno, et duo in altero, facies quoque vectes de lignis setim, et operies eos auro. Inducesque per circulos qui sunt in arce lateribus, ut portetur in eis qui semper erunt in circulis nec unquam extraentur ab eis ponesque in arca testificationem quam dabo tibi facies et propitiatorium de auro mundissimo duos cubitos et dimidium tenebit longitudo eius et cubitum ac semissem latitudo duos quoque cherubim aureos et pro ductiles facies ex utraque parte oraculi cherub unus sit in latere uno et alter in altero utrumque latus propitiatori tegant expandentes alas et operientes oraculum respiciant quæ se mutuo versis vultibus in propitiatorium quo operienda est arca in qua pones testimonium quod dabo tibi inde principium et loquar ad te supra propitiatorium ac de medio duorum cherubim qui erunt super arcam testimoni cumta quae mandabo per te filiis Israel facies et mensam de lignis setim habentem duos cubitos longitudinis et in latitudine cubitum et in altitudine cubitum et semissem et in aurabis eam auro purissimo faciesque illi labium aureum per circuitum et ipsi labio coronam interrasilem altam quatuor digitis et super illam alteram coronam aureolam quatuor quoque circulos aureos preparabis et pones eis in quatuor angulis eius de mense per singulos pedes subter coronam erunt circuli aurei ut mittantur vectes per eos et possit mensa portari ipsos quoque vectes facies de lignis setim et circundabis auro ad subveendam mensam parabis et acetabula ac fialas turibula et tuatos in quibus offerenda sunt libamina ex auro purissimo et pones super mensam panes propositionis in conspectu meo semper facies et candelabrum ductile de auro mundissimo hastile eius et calamos et scifos et sferulas ac lilia ex ipso procedentia sex calami e gredientur de lateribus tres ex uno latere et tres ex altero tres scifi quasi in nucis modum per calamos singulos sferula quae simul et lilium et tres similiter scifi in star nucis in calamo altero, sferula coe simul et lilium. Hoc erit opus sex calamorum, qui producendi sunt de hastili. In ipso autem candelabro erunt quatuor scifi in nucis modum, sferulaeque per singulos et lilia. Sferule sub duobus calamis per tria loca, qui simula sex fiunt procedentes de hastili uno. Et sferule igitur et calami ex ipso erunt, universa ductilia de auro purissimo. Facies et lucernas septem, et pones eas super candelabrum, ut luciant ex adverso e munc quoque, et ubique e munc tassunt extinguantur fiant de auro purissimo. Omne pondus candelabri cum universis vasis suis habebit talentum auri purissimi. Inspice et fac secundum exemplar quod tibi in monte monstratum est. Caput vigesimum sextum tabernaculum vero ita facies decem cortinas de busso retorta et ua ac purpura coccoque distincto variata sopere plumario facies longitudo cortine unius habebit viginti octo cubitos latitudo quatuor cubitorum erit unius mensure fient universa tentoria Quinque cortine sibi iungentur mutuo, et alie quinque nexu simili coherebunt. Ansulas vacintinas in lateribus ac summitatibus facies cortinarum, ut possint invicem copulari. Quinque agenas ansulas cortina habebit in utraque parte, ita insertas ut ansa contra ansam veniat et altera alteri possit aptari facies et quinquaginta circulos aureos quibus cortinarum vela iungenda sunt ut unum tabernaculum fiat facies et saga cilicina undecim ad operiendum tectum tabernaculi longitudo sagii unius habebit triginta cubitos et latitudo quatuor equa erit mensura sagorum omnium. E quibus quinque iunges se orsum, et sex sibi mutuo copulabis, ita ut sextum sagum in fronte tecti duplices. Facies et quinqua ginta ansas in ora sagi unius, ut coniungi cum altero queat, et quinqua ginta ansas in ora sagi alterius, ut cum altero copuletur. Facies et quinqua ginta fibulas aeneas, quibus jungantur anse, ut unum ex omnibus operimentum fiat, quod autem superfuerit in sagis quae parantur tecto, id est unum sagum quod amplius est, ex medietate eius operies posteriora tabernaculi, et cubitus ex una parte pendebit, et alter ex altera qui plus est in sagorum longitudine utrunque latus tabernaculi protegens facies et operimentum malio de tecto de pellibus arietum rubricatis et super hoc rursum alio de operimentum de iantinis pellibus facies et tabulas stantes tabernaculi de lignis setim quae singule denos cubitos in longitudine habiant et in latitudine singulos ac semissem in lateribus tabulae duae incastrature fient, fiant bus tabula alteri tabulae connectatur atque in hunc modum conte tabulae parabuntur quarum viginti erunt in latere meridiano quod vergit ad austrum quibus quadraginta bases argenteas fundes ut bene bases singulis tabulis per duos angulos subiciantur in latere quoque secundo tabernaculi quod vergit ad aquilonem viginti tabule erunt quadraginta habentes bases argenteas bine bases singulis tabulis supponentur ad occidentalem vero plagam tabernaculi facies sex tabulas et rursum alias duas quae in angulis erigantur post tergum tabernaculi erunque coniunte a ad deorsum atque sursum et una omnes compago retinebit duabus quoque tabulis quae in angulis ponende sunt similis iunctura servabitur et erunt simul tabulae octo. Bases earum argente sedecim, duabus basibus per unam tabulam supputatis. Facies et vectes de lignis setim quinque, ad continendas tabulas in uno latere tabernaculi, et quinque alios in altero, et eius de numeri ad occidentalem plagam, qui imitentur per medias tabulas a sumo usque ad summum, ipsas quoque tabulas de aurabis, et fundes in eis annulos aureos per quos vectes tabulata continiant, quos operies laminis aureis, et eriges tabernaculum justa exemplar quod tibi in monte monstratum est. Facies et velum de iacinto et purpura, co coque bis tincto, e busso retorta, opere plumario et pulcra varietate contextum, quod appendes ante quatuor columnas de lignis setim, quae ipse quidem deaurate erunt, et habebunt capita aurea, sed bases argenteas. Inseretur autem velum per circulos, intra quod pones arcam testimoni, quo et sanctuarium et sanctuarii sanctuaria dividentur. Pones et propitiatorium super arcam testimoni in sancto sanctorum, mensamque extra velum, et contra mensam candelabrum in latere tabernaculi meridiano Mensa enim stabit in parte aquilonis, facies et tentorium in introitu tabernaculi de viacinto et purpura coccoque bis tincto e bisso retorta opere plumarii. et quinque columnas de aurabis lignorum setim ante quas ducetur tentorium quarum erunt capita aurea et bases aeneae caput vigesimum septimum facies et altare de lignis setim quod habebit quinque cubitus in longitudine et totidem in latitudine id est quadrum et tres cubitos in altitudine cornua autem per quatuor angulos ex ipso erunt et operies illud aere faciesque in usus eius lebetes ad suscipiendos cineres et forcipes atque fucinulas, et ignum receptacula. Omnia vasa ex ere fabricabis, craticulanque in modum retis aeneam, per cuius quatuor angulos erunt quatuor annuli aenei, quos pones subter arulam altaris. Eritque craticula usque ad altaris medium, facies et vectes altaris de lignis septim duos, quos operies laminis aneis, et induces per circulos eruntque ex utroque latere altaris ad portandum, non solidum, sed inane et cavum intrinsecus facies illud, sicut tibi in monte monstratum est, facies et atrium tabernaculi, in cuius Australi plaga contra meridiem erunt tentoria de busso retorta centum cubitos unum latus tenebit in longitudine et columnas viginti cum basibus totidem aneis quae capita cum celaturis suis habebunt argentea similiter et in latere aquilonis per longum erunt tentoria centum cubitorum columnae viginti et bases aene eiusdem numeri et capita earum cum cela turis sui sargentea in latitudine vero atrii, quod respicit ad occidentem erunt tentoria per quinquaginta cubitos et columnae decem basesque totidem in ea quoque atri latitudine quae respicit ad orientem quinqua ginta cubiti erunt in quibus quindecim cubitorum tentoria lateri uno deputabuntur columnaeque tres et bases totidem et in latere altero erunt tentoria cubitos obtinentia quindecim columnae tres et bases totidem in introitu vero atri fiat tentorium cubitorum viginti ex iacinto et purpura cococue bis tinto et bis retorta opere plumari columnas habebit quatuor cum basibus totidem Omnes columnae atrii per circuitum vestite erunt argenteis laminis, capitibus argenteis et basibus aeneis. In longitudine occupabit atrium cubitos centum, in latitudine quinquaginta, altitudo quinque cubitorum erit. Fietque debusso retorta et habebit bases aeneas cumta vasa tabernaculi in omnes usus et ceremonias tam pax illos eius quam atri ex aere facies precipe filiis Israel ut afferant tibi oleum de arboribus olivarum purissimum piloho et contusum ut ardeat lucerna semper in tabernaculo testimoni extra velum quod oppansum est testimonio et collocabunt eam Aaron et filii eius ut usque mane luceat coram domino perpetus erit cultus per successiones eorum a filiis Israel caput vigesimum octavum applica quoque ad te Aaron fratrem tuum cum filiis suis de medio filiorum Israel ut sacerdotio fungantur mihi Aaron Nadab et Abiu Eleazar et Itamar faciesque vestem sanctam Aaron fratri tuo in gloriam et decorem et loqueris iscuntis sapientibus corde quos replevi spiritu prudentie ut faciant vestes Aaron in quibus sanctificatus ministret mihi haec autem erunt vestimenta quae faciat rationale et superumerale tunicam et linea mastrictam cidarim et balteum facient vestimenta sancta fratri tuo Aaron et filii seius ut sacerdotio fungantur mihi accipientque aurum et quacintum et purpuram coccunque bis tinctum et bissum, facent autem superumerale de auro et iacinto et purpura coccoque bis tincto et bisso retorta opere polumito duas horas iuntas habebit in utroque latere summitatum et in unum redeant ipsa quoque textura et cumta operis varietas erit exauro et hyacinto et purpura cocoque distincto et bisso retorta su mesque duos lapides onicunos et sculpes in eis nomina filiorum Israel sex nomina in lapide uno et sex reliqua in altero justa ordinem nativitatis eorum opere sculptoris et celatura gemmari sculpes eos nominibus filiorum Israel inclusos auro atque circundatos et pones in utroque latere super uberalis memoriale filiis Israel porta bitque Aaron nomina eorum coram domino super utrunque humerum ob recordationem facies et uncinos exauro, et duas catenulas exauro purissimo, sibi invicem coerentes, quas inseres uncinis. Rationale quoque judici facies opere pulumito, iuxta texturam superumeralis, exauro, viacinto et purpura, quoque bistinto e bisore torta. Quadrangulum eritet duplex, mensuram palmi habebit tam in longitudine quam in latitudine ponesque in eo quatuor ordines lapidum in primo versu erit lapis sardius et topazius et smaragdus in secundo carbunculus saphirus et jaspis in tertio ligurius acates et ametistus. in quarto chrysolitos Oniucinus et Berillus. Inclusi auro erunt per ordines suos. Habebuntque nomina filiorum Israel. Duodecim nominibus celabuntur, singuli lapides nominibus singulorum per duodecim tribus. Facies inrationali catenas sibi invicem coerentes ex auro purissimo, et duos annulos aureos quos pones in utraque rationalis summitate catenasque aureas iunges annulis qui sunt in margini buseius et ipsarum catenarum extrema duobus copulabis uncinis in utroque latere superumeralis quod rationale respicit facies et duos annulos aureos quos pones in summitatibus rationalis, in oris, quae e regione sunt superumeralis, et posteriora eius aspiciumt, nec non et alios duos annulos aureos, qui ponendi sunt in utroque latere superumeralis deorsum, quod respicit contra faciem juncture inferioris, ut aptari possit cum superumerali, et stringatur rationale annulis suis cum annulis superumeralis vita via cintina, ut maniat junctura fabre facta, et a se invicem rationale et superumerale nequeant separari Porta bicque Aaron nomina filiorum Israel in rationali iudici super pectus suum quando ingredietur sanctuarium memoriale coram domino in aeternum Pones autem in rationali iudici doctrinam et veritatem quae erunt in pectore Aaron quando ingredietur coram domino et gestabit judicium filiorum Israel in pectore suo in conspectu domini semper facies et tunicam superumeralis totam viacintinam in cuius medio supra erit capitium et ora per girum eius textilis sic ut afieri solet in extremis vestium partibus ne facile rumpatur de orsum vero ad pedes et iusdem tunica per circuitum quasi mala punica facies ex via et purpura et cocco bis tincto mistis in medio tintinnabulis ita ut tintinnabulum sit aureum et malum punicum rursunque tintinnabulum aliud aureum et malum punicum et vestietur ea Aaron in officio ministerii ut audiatur sonitus quando ingreditur et e greditur sanctuarium in conspectu Domini et non moriatur facies et laminam de auro purissimo in qua sculpes opere celatoris sanctum Domino Ligabisque eam vita via et erit super tiaram eminens fronti pontificis portabitque Aaron iniquitate seorum quae obtulerunt et sanctificaverunt filii Israel incuntis muneribus et donaris suis erit autem lamina semper in fronte eius ut placatus sit eis dominus stringesque tunicam bussu et iaram bussinam facies et Baltium opere plumarii. Porro filis auron tunicas lineas parabis et Balteos acatiaras in gloriam et decorem. Vestiesque his omnibus Aaron fratrem tuum et filios eius cum eo, et cunctorum consecrabis manus sanctificabisque illos ut sacerdotio fungantur mici facies et feminalia linea ut operiant carnem turpitudini sue a renibus usque ad femora et utentur eis Aaron et filii eius quando ingredientur tabernaculum testimoni vel quando apropinquant ad altare ut ministrent in sanctuario ne iniquitatis rei moriantur legitimum sempiternum erit Aaron et semini eius posteum. Caput vigesimum nonum. Sedet hoc facies ut mihi in sacerdotio consecrentur tolle vitulum de armento et arietes duos immaculatos panesque azumos et crustulam absque fermento quae conspersa sit oleo lagana quoque azuma oleolita de simila triticea cumta facies et posita in canistro offeres vitulum autem et duos arietes et Aaron ac filio seius applicabis ad ostium tabernaculi testimoni cumque laveris patrem cum filiis suis aqua, indues Aaron vestimenti suis id est linea et tunica et superumerali et rationali quod constringes balteo et pones tiaram in capite eius et laminam sanctam super tiaram et oleum unctionis fundes super caput eius atque hoc ritu consecrabitur filios quoque illius applicabis et indues tunicis lineis cinges quo balteo aron silicet et libero seius et impones eis mitras erunque sacerdotes mihi religione perpetua Posquam initiaveris manus eorum applicabis et vitulum coram tabernaculo testimoni imponenque aron et filii eius manus super caput illius et mactabis eum in conspectu domini iusta ostium tabernaculi testimoni. Sum de sanguine vituli, pones super cornua altaris digito tuo, reliquum autem sanguinem fundes iusta basi meius. Sumes et adipem totum qui operit intestina, et reticulum iecoris, acaduos renes, et adipem qui super eos est, et offeres incensum super altare, carnes vero vituli, et acorium, et afimum, combures foris extra castra, eo quod pro peccato sit. Unum quoque arietum sumes, super cuius caput ponent Aaron et filii eius manus, quem cum mactaveris tolles de sanguine eius et fundes circa altare ipsum aut mariae tem secabis in frustra lotaque intestina eius sacapedes pones super concisas carnes et super caput illius et offeres totum arietem in incensum super altare oblatio est domino odor suavissimus victime domini tolles quoque arietem alterum super cuius caput Aaron et filii eius ponent manus, quem cum immolaveris sumes de sanguine eius, et pones super extremum auriculae dextre Aaron et filiorum eius, et super pollices manus eorum acapedis dextri, fundesque sanguinem super altare per circuitum. Cunque tuleris de sanguine qui est super altare, et de oleo unctionis, asperges Aaron et vestes eius, filios et vestimenta eorum, consecratisque ipsis et vestibus, tolles adipem de ariete et caudam et arvinam, hoe operit vitalia, ac reticulum iecoris et duos renes atque adipem qui super eos sest armunque dextrum eo quod sit aries consecrationis tortanque panis unius crustulam conspersam oleo laganum de canistro asumorum, quod depositum est in conspectu domini ponesque omnia super manus Aaron et filiorum eius, et sanctificabis eos elevans coram domino. Suscipiesque universa de manibus eorum, et incendes super altare in holocaustum, odorem suavissimum in conspectu domini, quia oblatio eius est. Sumes quoque pectusculum de ariete, quo initiatus est Aaron sanctificabisque illud elevatum coram Domino et cedet in partem tuam sanctificabisque et pectusculum consecratum et armum quae de ariete separasti quo initiatus est Aaron et filii eius Cedenque in partem Aaron et filiorum eius iure perpetuo a filiis Israel, quia primitiva sunt et initia de victimis eorum pacificis quae offerunt domino. Vestem autem sanctam qua utetur etur Aaron habebunt filii eius posteum, ut ungantur in ea, et consecrantur manus eorum, Septem diebus utetur illa qui pontifex pro eo fuerit constitutus de filiis eius et qui ingredietur tabernaculum testimoni ut ministret in sanctuario arietem autem consecrationis tolles et coques carnes eius in loco santo quibus vetetur Aaron et filii eius Panes quoque qui sunt in canistro, in vestibulo tabernaculi testimoni, comedent, ut sit placabile sacrificium, et sanctificentur offerentium manus Alienigina non vesetur ex eis, quia sancti sunt, quod si remanserit de carnibus consecratis, sive de panibus usque mane, combures reliquia signi non comedentur quia sanctificata sunt omnia quae praecepi tibi facies super Aaron et filii seius septem diebus consecrabis manus eorum et vitulum pro peccato offeres per singulos dies ad expiandum mundabisque altare cum immolaveris expiationis hostiam et unges illud in sanctificationem septem diebus expiabis altare et sanctificabis et erit sanctum sanctorum omnis qui tegerit illud sanctificabitur hoc est quod facies in altari agnos anniculos duos per singulos dies iugiter unum agnium mane et alterum vespere decimam partem simile consperse oleo tuso quod habeat mensuram quartam partem hin et vinum ad libandum eiusdem mensure in agno uno altrum vero agnum offeres ad vesperam iusta ritum matutine oblationis et iusta ea quae dicimus, in odorem suavitatis sacrificium est domino oblatione perpetua in generationes vestras ad ostium tabernaculi testimoni coram domino ubi constituam ut loquar ad te ibique praecipiam filiis israel et sanctificabitur altare in gloria mea sanctificabo et tabernaculum testimoni cum altari et Aaron cum filiis suis ut sacerdotio fungantur mihi et habitabo in medio filiorum Israel eroque eis Deus et scient quia ego Dominus Deus eorum qui eduxi eos de terra Egypti ut manerem inter illos ego Dominus Deus ipsorum caput trigesimum facie scuoque altare ad adolendum sumi ama de lignis setim, habens cubitum longitudinis et alterum latitudinis, id est quadrangulum, et duos cubitos in altitudine. Cornua ex ipso procedent, vestiesque illud auro purissimo, tam craticulam eius quam parietes per circuitum et cornua faciesque ei coronam aureolam per girum et duos annulos aureos sub corona per singula latera ut mittantur in eos vectes et altare portetur ipsos quoque vectes facies de lignis septim et in aurabis ponesque altare contra velum quod ante arcum pendet testimoni coram propitiatorio quo tegitur testimonium, ubi loquartibi, et adolebit incensum supereo Aaron suave fragrans mane. Quando componet lucernas incendet illud, et quando collocabit eas ada vesperum, uret zu miama sempiternum coram domino in generaciones vestras. Non offeretis supereo zu miama compositionis alterius, nec oblationem et victimam nec libabitis libamina et deprecabitur precabitur Aaron super cornua eius semel per annum in sanguine quod oblatum est pro peccato et placabit super eo in generationibus vestris sanctum sanctorum erit domino locutesque est dominus ad moysen dicens QUANDO TULERIS SUMMAM FILIORUM ISRAEL JUSTA NUMERUM, DAVUNT SINGULI PRETIUM PRO ANIMABUS SUIS DOMINO, ET NON ERIT PLAGA IN EIS, CUM FUERINT RECENSITI. HOC AUTEM DABIT OMNIS, QUI TRANSIT AD NOMEN, DIMIDIUM SICLI JUSTA mensura TEMPLI cyclus VIGINTI OBOLOS HABET, MEDIA PARS SICLI OFFERETUR DOMINO qui habetur in numero a viginti annis et supra dabit pretium vives non ad ad medium cycli et pauper nihil minuet susceptanque pecuniam quae collata est a fili Israel trades in usus tabernaculi testimoni ut sit monumentum eorum coram domino et propitietur animabus eorum locutusque est dominus ad movisen dicens facies et labrum aeneum cum basi sua ad lavandum ponesque illud inter tabernaculum testimoni et altare et missa aqua lavabunt in ea Aaron et filii eius manus suas ad pedes quando ingressuri sunt tabernaculum testimoni et quando accessuri sunt ad altare, ut offerant in eo tu mi ama, domino, ne forte moriantur, legitimum sempiternum eritipsi, et semini eius per successiones. Locutesque est dominus ad Moisen, dicens, sume tibi aromata, prime mure et electe quingentos siclos, et cinnamomi medium, id est ducentos quinquaginta siclos, calamis similiter ducentos quinquaginta, casie autem quingentos siclos, impondere pondere sanctuarii, olei de olivetis mensuram hin, faciesque unctionis oleum sanctum, unguentum compositum opere unguentarii, et unges exeo tabernaculum testimoni, et arcam testamenti mensamque cum vasis suis et candelabrum et utensilia eius altaria tu miamatis et holocausti et universam supellectilem quae ad cultum eorum pertinet sanctificabisque omnia et erunt sancta sanctorum qui te digeritea sanctificabitur Aaron et filios eius unges sanctificabisque eos ut sacerdotio fungantur mihi filii scuoque israel dices hoc oleum unctionis santum erit mihi in generationes vestras caro hominis non ungetur ex et iusta compositione meius non facietis aliud quia sanctificatum est et sanctum erit vobis homo qui cumque tale composuerit et dederit ex eo alieno exterminabitur te populo suo vigisque dominus ad moisen sume tibi aromata statten et onucha galbanum boni odoris et athus lucidissimum ae quali sponderis erunt omnia faciesque sumiama compositum opere unguentarii mistum diligenter et purum et sanctificatione dignissimum conque in tenuissimum pulverem universa contuderis pones ex eo coram tabernaculo testimoni in quo loco apparebo tibi santum santorum erit vobis tu miam talem compositionem non facietis in usus vestros quia sanctum est domino homo quicunque fecerit simile ut odore illius perfruatur per ibit de populis suis caput trigesimum primum locutusque est dominus at moysen dicens ecce vocavi ex nomine bethelel filium uri filii ur de tribu iuda et implevi spiritu dei sapientia et intelligentia et scientia in omni opere ad ex cogitandum quidque fabre fieri potest ex auro et argento et ere marmore et gemmis et diversitate lignorum dedique ei socium oliab filium acisamec de tribu dan et in corde omnis eruditi posui sapientiam ut faciant conta quae praecepi tibi tabernaculum federis et arcam testimoni et propitiatorium quod super eam est et cumta vasa tabernaculi men et vasa eius candelabrum purissimum cum vasis suis et altares tuum iamatis et holocausti et omnia vasa eorum labrum cum basi sua. Vestes santas in ministerio Aaron sacerdoti, et filii seius ut fungantur officio suo in sacris. Oleum unctionis et thumiam aromatum in santuario, omnia quae precepi tibi faciant. Et locutus est dominus at Moisen dicens, loquere filiis Israel, et dices ad eos, videte ut sabbatum meum custodiatis, quia signum est inter me et vos in generationibus vestris, ut sciatis quia ego dominus, qui sanctifico vos. Custodite sabbatum meum, sanctum est enim vobis, qui polluerit illud, morte morietur qui fecerit in eo opus peribit anima illius de medio populi sui sex diebus facietis opus in die septimo sabbatum est requies sancta domino omnes qui fecerit opus in hac die morietur custodiant filii israel sabbatum et celebrant illud in generationibus suis pactum est sempiternum inter me et filios Israel signumque perpetuum sex enim diebus fecit dominus caelum et terram et in septimo ab opere cessavit deditque dominus moesi completis huius hemodi sermonibus in monte Sinai duas tabulas testimoni lapideas scriptas digito dei finis partis octave